Tun tak i Bible chang sim ding uh Ruth bung 2-na, Ruth tuanthu bung 2-na. Ruth in Boaz a kituakpina. Chang 1-na. Naomi pasal Elimelek chanau kinaipi mihausa challang tak khat a um a, a min chu Boaz ahi. Chun Moab numei Ruth chun Naomi kiang in, Lo ah ei va kuansak inla, kua hitaleh ei lungsiat thei pen pen lo ah bu lep va hawl ing ka, a tia. Ziaphatchun Naomi inle, Chia in, ka chanu, a ti tai. Tichun, a kuan ta ngei a, bu ate nung lam ah bu lepte chu a la khawm ta'n. Elimelek chanau kinaipi Boaz lo lam in a hung vâk lût kha tai. Zia lai tak ah chun Bethlehem khua kipat in Boaz a hung tung a, a bu ate kiang in, Lalpa'n hung umpi zing hen, a hun tia. Amau inle, Lalpa'n hun maljawl hen, ti'n a dawnhu a. Ziaphatchun Boaz in bu ate enkol ding ah a pansak a suakpa kiang ah chun, Zia nungâk hi kua a hem? ti'n a dong a. Bu ate enkolpa chun, Zia hi Moab numei Naomi in Moab gam ah kipat a hung pui kha ahi. Ama hin lungsiat tak in bu ate nung ah bu lep ei lâk khawmsak in, a ti'n. Zingkâl ah kipat tu tiang hin a la khawm in, chawmkhat le kichawl kha nailo ahi, a tia. Ziaphatchun Boaz in Ruth kiang in, Ka chanu, bu lep hawl in lo dang ah chia kin la, zia kipat hin pawt lo in ka bu ât nungâkte kiang hin um zing in. Amau bu âtna lam en zing inla, a nung uh zui zing ziang in. Tangvalte le a hun sukbuai lona ding un thu ka piak ahi tai. Dang a châk le tangvalte tui khaisa tuibêlte zuan inla, dawn zing in, a tia. Ziaphatchun a mai ah tualsi hial ah bokkhup in chibai a bûk a, a kiang in, Bangtidan ah keima nam chuam mi hile lei hiti hetthiam a, la mitmu ah doisakna chang thei ka hem? a tia. Boaz in a kiang in, La pawsal a thi a kipat la talpinu la bawl dante, la nu leh la pa nusia a, la hiatkhâk lo mite lak ah la hung ziang dante hi mi'n ei hil tau hi. La nasep ga chu Lalpa'n hun dit hen la, a thalim nuai ah la hun bel Israel Pathian chun kipâkman bukim hun pia hen, ta hen, a tia. Ziaphatchun Ruth in, Ka lalpa, la suakte lak ah mi hilo maleng le, la suaknu kiang ah kam dam tak ah thu la gen ziak hin lei thamuan ta ahi, la doisakna chu ei musak ziang ta'n, ti'n a dawnhu tai. An nêk hun in Boaz in a kiang in, Hung inla, vaithum hung nen la, grep tui thuk tawh hung me in, a tia. Tichun, bu âtte kiang ah chun a hung kitung a, Boaz in an a âng in a sia vum piak hial ta'n, a nêk zaw nung inle a vâl a um nalai hi. Bu lâk khawm ding ah a hung dindawk kit phat in, Boaz in a tangvalte kiang in, Zia nu hi bu phal lâkna tiang le chawmkhawmsak unla, za da kiu in; chuleh bu phal lawm lak ah pat in ama â ding khut dim dim in nusiau inla, ama'n a hun kidawl khawm dingin zia chu za da kiu in, ti'n a hil a. Tichun, nitâk tiang in bu lep a chawmkhawm a, a chawmkhawm zosia chu a vaw tha'n, barli bu tena epha dim khat bêl a nga zo a. Zia chu kipuak in khawpi lam a zuan ta, a talpinu'n a hun lâkkhawm tam dan chu a la mu ta'n. Chuleh, a sûn an nêk vâl chule a hun la dok a, a talpinu'n a kiang in, Tuni khoi tak ah la va chawmkhawm a hem? Khoi tak ah la va sep a hem? Nangma hethiampa chu maljawl in um ta hen, a ti'n. Tichun, Ruth in a talpinu kiang ah chun, Na a sep va sepna pa chanchin chu a hil a, a kiang in, Tuni na ka va sepna pa min chu Boaz ahi, ti a hil tai. Ziaphatchun Naomi'n a monu kiang in, Lalpa, mithi leh mihing chung ah zangaina danglam lo pa min chu chawihoi in um ta hen, a ti'n. Naomi ma chun, Zia pa chu i chanau kinaipi pen uh ahi, a ti. Chuleh, Moab numei Ruth chun, Ama chun, ka tangvalte'n ka bu a ât zaw masang siau a la, a lak un hung pang zing in, ei ti nalai hi, a ti'n. Ziaphatchun Naomi in Ruth kiang in, Ka chanu, lo dang ah la chia a, midang in a hun sukbuai sâng un, a suak nungâkte la zui sek chu nang â dingin a phazaw ma ma hi, a ti'n. Tichun, barli bu leh gehu bu ât zaw masia bu lep lo in Boaz suak nungâkte lak ah pang in bu lep chu a hawl sek a. Tichun, talpinu chu tawh a chêng zing tau hi. Lalpa'n i Bible châng simteu chan chiat a ding malzawm piak ta hen la.